Kali omo hai nok rok je belai no tong kesep wng tong khna nini je ta tongjaknai omo hai rok kwrwi wng tongmani bising twi go. Tabuk nwng bomo hai rok uansugwi tongkha bo somoi rogo no omo hai wng thang khna. Omo khe miya hor thangnai go no horo nokbar bo kisa phaikha, hwnkhe watwi khe kwbangma se rokha. Hwnkhe watwi romani bisingo chwng khwlai tongo, chwng husongni khe. Hwnkhe oro nigo prai 3ta ba 3:30 rok wngnai o somoi go kotha kwak phailaiha. Hwnkhe kotha kwak mani borok chwng oro ganda gindi borok rok jotono ang sosakha, sosagwi manwi khwnwi rok nolaikha. Chini chajaknai mairung kisa bo tongo, bo botro no bo nolaigwi akongwi phailaigwi. Haikhe aswk jora ta. Hwnkhe nwng tini chamung rok bomo hai rok cholegwi tong khna tabuk jora tini? Chamung nung hwnkhe to kisa mairung abo kisa mamani bono sung chalai buaini ma tongo. Hwnkhe tabuk nini tongjaknai rok se kwrwi hwnkhe nwng bomo hai rok uansugwi tongkha bo jaga tongnai ba kuno nwng kaisa hapang rokno koina de musugwi tong ma luku rokno? Omo hai khe ang samani khe omo hai si. Tak to tini horo thujaknai kwrwi kha. Nini aphuru to ma thuya, ma thuya. Bui hai khe hopung gwnang khe ma thulailiya. Prai 3ta rok ni sing to miya hor ni sing kosto ma haba. Hwnkhe tini to chwng thujaknai kwrwi lai chwng. Hwnkhe han bangno ang lukusongno samani hwnkhe kisa ano daiti daiti kisa ano chubachu rok. Chubachu ano kisa robai jadi he ang lukusongno ang ma koya. Tei nwng o jaga go, o jaga ni je ta MLA ba MDC rok nini o jaga go omo hai somoisa jora go kebo nono phagwi nai phainai rok de tongkha? Koi kwrwi, koi phaiya kwrwi. Je amchaini chairman ba member rok kuno kaisa nono kok romani de tong, omo hai kwrwi, mungsa no tak jora mungsa koi phaiya kho, sal si hanai le ha tak jora koi phaiya kho. Ani chwrai kwnwi tongo, kwnwi pori baikha, masa class 8 o pori tongo, masa class 4 o pori tongo, Bangla medium. Hwnkhe nini bumung tei nwng bo jaga nini kami rok sadi. Ani bumung khe Durbo Sadhan Jamatia, hwnkhe chini para hwnkhe Champamura.